Takhum buma masa bini bwsarok bai baksa himwi tongmani. Norok saui mano, lamao derenrok tongo, haya da? Jephru takhum buma baharwi deren barkha, aphuru bini bwsarok bo abono bahar laikha. Hai phano mangnwino karwi tei jotono deren bisingo klaiwi thangbaikha. Takhum buma tamo khlainai mungsa pal manya wngwi pungwi simi tongkha. Ayang twi gari bai thangwi tongnai khoroknwi police officer rok tamo wngwi tongkha hwnwi abono nainani bagwi bwthakha. Tei nukha, takhum bwsarok deren bisingo klaijak. Hakhe borok deren kholopjakno phiyogwi takhum bwsarokno tikhlaikha tei borokno takhum buma bai rwikha. Hakhe takhum buma tongthokjakha tei borokno twio tlangkha. Takhum buma tamo khlainai pal manya wngwi amang simang wngwi tongmano tei bini bwsarokni mungsa chwknani kirijakmano ang nugwi, chwngno bini bwsarokno khoroksano phano kwmajak yaui chuknohao twithelnani bagwi o hao chwng bai tongnai chuknohani Amano ang muitu mankha. Hinkhe chwng oro tamo swngthai mankha? Takhumni tomung bai chuknohani Amani tomungno muitu mankha. Takhum dren twi baharwi thangkhe boni bwsarok baharwi manglak bo sai manya de? Hinba o takhum bo lama twi himwi thang bo sai manya wngkha na, eba khe o takhum butua wngnai? Omo hai kheno chuknohani Amani uklogo rwktharnairokbo drainono klai glak diba? Abono wngkha kwthwini hakor. O Ama Kaitorni uklogo ta thangdi hinnairok khe police officer rok. Borokno o kwthwi hakorni tisanairok. O takhum buma se draino klai khe kasai manglak hinkhe bwsarokno bo tamo khlai phiyoknai? Thik obo hai kheno Ama Kaitor bo boni uklogo rwktharnairokno phiyogwi manglak, bo sak sak se klaijak, bo norokno bo tisaui manglak. O kwthwi hakorni eba drainni phiyoknairok wngkha police officer rok. Soi soi Kaitorni kok sanairok tei boni kokno pirnairokno wngkha borok. Aboni bagwi ang Morkini Amano se muitu mankha. Hambai.